Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Vaj. Tom ntej no kuv yuav los hu nkauj ua si, los yog hu txog cov nkauj uas kuv sau, los yog hu txog cov nkauj uas kuv txhais los ntawm txhua zaj nkauj Nyab Laj los yog nkauj Suav uas kuv pom tau tias zoo thiab nws muaj nqis rau nej txhua leej txhua tus. Ces kuv yuav muab txhais los ua lus Hmoob hu kom nej tau mloog thiab tau hnov rau ib cov phooj ywg nyob rau Amelikas los yog nyob rau Nplog teb, lawv tsis paub lus Nyab Laj ces lawv tau mloog thiab tau hnov kom ua kev lom zem los yog ua si yom. Ces yog tias koj nyiam thiab txhawb nqa kuv no, thov pab nias subscribe thiab txhawb nqa kuv los nkag mus rau hauv kuv tus YouTube Vaj Xyooj Channel, nias subscribe thiab like txhawb nqa rau kuv nawb. Yog tias nej nyiam no, thov pab txhawb nqa kuv, kuv mam li ua ntau yam zaj nkauj thiab hu txhais ntau zaj nkauj rau nej sawv daws tau mloog ua si thiab ua kev lom zem. Ua tsaug uas koj muab koj lub sij hawm los txhawb nqa kuv. Nyob zoo, mam sib ntsib dua rau lwm zaj video. Ntawm no kuv yog Vaj.